perhatian. Tembakan peringatan ke udara 2 kali. Tim tembak. Tembakan peringatan ke udara 3 kali.
depan ya, depan. Oh, oke. Aktif lampu kiri, dan aktif lampu kiri. Persiapan pengejaran satu kapal lagi dibantu rekan dua. Kosong 02 segera secepatnya kejar kan deh. Di kopi 02 bergabung di catatan. Ya, di apa? Itu 02 kita harus. Kita backup 02 aja. Siapa?
Tadi ngejar dapat kapal, Pak. Ah, Yang pertama itu. itu kapal Vietnam. Sesuai dengan target kita hari ini, kita berhasil melumpangkan satu kapal dan satu kapal lagi lari. Kita perintahkan Orka 02 untuk melakukan pengejaran. Kita posisikan kapal itu menjadi TO bersama. Yang satu sudah kita lumpuhkan, anggota kita ada di sana. Dapat informasi dari mana Pak ini Pak? Kami ada pusdal kita, ada comment center dan ada pengaduan dari masyarakat. Yang pasti Natuna ini memang harus bebas dari illegal fishing. Kerjasama dengan TNI AL, dengan kepolisian, Bakamla dan lainnya ini membuahkan hasil ini. Dan kami turunkan 2 kapal kita, Orka 3 dan Orka 2. Tadi kan saya lihat benderanya tuh bendera Vietnam dan selalu Vietnam itu. Ya, memang Bulan kemarin kan FSDKP kalau nggak salah sempat angkat Vietnam juga. Vietnam betul. Jadi laut kita ini memang ikannya masih bagus, terumbu karang masih bagus. Mereka mengejar ikan-ikan yang ada di kita dan berulang kali melakukan, karena ini menjadikan ikan tersebut ekonomi stunting ya. Jadi memang harus kita jaga sumber daya kelautan perikanan di wilayah Natuna ini. Itu masih pengajaran satu kapal